O, dziękuję Ci, Maryjko. Czemuś Rzymli nie zrobiła? Takie fajne morzowdy. To Drudzia dzisiaj piekła. Poczekaj, aż zim, kaj to dum. Ja to przemyślała. Anka, godo, żeś ty nie jest taki zły jak na parobka. Ja Ci dom zalety, przecież my hajtnięci. Idziemy jutro na Jacka. A nie jedziemy dzisiaj? Nie, bo muszę iść do Zeflika. Przecież wy się nawet nie lubi, tak? Muszę z nim parę spraw załatwić. Zostaw mi te nici, nie rozwolej. Wezna te bajtle, bo sam jeszcze bajzel zrobił. Chodź, Łostow to tu łostow mi. chodź, idziemy. Trzeba by tu okosić. Dzień dobry! Cześć! Chodź porozmawiać, Zeflik. Daj mnie pokój. Naprawdę musimy porozmawiać. Nie mamy o czym. Mamy o przyszłości, o Polsce. Jak głupot, żeś się nasłuchał, oni ci nic nie dają. Nie chcę siedzieć w tym przegranym państwie. Ty też nie. Tu jest Polska. Tu jest Śląsk, który jest. Roz tu, roz tam, roz siam. Nasze ziemie, które odzyskamy. Moje, twoje, nasze, wasze, a idź mnie. Pójdziesz. Wypolić się. A o co oni zaś się tam wadzą? Nudzi im się, to się wadzą. To tym pomagam na wybikowym zaś łazi, a o polskiego to. A weź mi to sam stąd. A byłeś w Biesiewcie dzisiaj? No pójdę dać zarwo. No krauzy zaś nie zapłą. A oni tam wykusają. Więc on chce mu prać. A daj pokój. Łostow. Daj pokój. Mnie tam ja jedno, ale no moi racja. Tyle po wojnie, a my sam co? A, łostow to hopą. Jakim hopą? Wydali jak pierwy. Teď my już możemy wejlować. Mamy tyle samo do powiedzenia, co ty głupie loki tam. No ja. No ja. A może ma rację. Dzień dobry, oficerze. Dzień dobry, spokojnie, nie tak oficjalnie. Jakieś wieści? To ja czekam na wieści. Kiedy wkraczacie? Wszystko po kolei. Najpierw musimy sprawdzić, czy to nie wasz sumienny zapał. Już mamy ludzi zebranych. Wytypowaliśmy 2 mosty do wysadzenia. Zakłócimy łączność. Broń? Mamy pewnego informatora co do miejsca składowania. Rozprawimy się spokojnie z wojskiem. Nie ma ich dużo. Ciągle mają jakieś problemy z żołnierzami. Morale też słabe. Od nas będą posiłki? Przerzuty przez rzekę? No dobra, plan dobry, ale To jutro! Wliź sam. A gdzie ty wczoraj byłeś? Jak kłótnia, to ty od razu po polsku. Mówiłem ci przecież. I co ty tam najlepszego robiłeś? Ciszej, mogą nas podsłuchiwać. A co mnie to obchodzi? Gdzie ty ciśniesz? Mało ci roboty. Tu ważniejsze rzeczy chodzi. Żeby kaj robić szło. Martwi do roboty nie chodzą, a więźniom nie płacą. Kochanie, Nie kochaniuj mi tu. nie teraz, przecież mieliśmy razem spędzić czas. Nie wyłaź tam tą paczylę. Te mundury niezbyt widoczne. Nie widzą, o co walczymy i że walczymy. Racja. Jaki znak wasz? Za kogo walczycie? Za wolność. Czyją wolność? Naszą i waszą. A czym jest wolność? Nie rozumiem. Und wer hat euch es ermöglicht, sich auszubilden? Wer hat die Wirtschaft entwickelt? A kto wojnę przegrał i naszą przyszłość? Kto tu ciężko pracuje? Ty ją rozumiesz? Dlaczego nie? To jest Polska, po polsku się mówi. Tu mowa słowiańska. Tu czarna ziemia. Spawiona. I przez was cierpiąca dalej będzie?
Dla jednych Wasser Polnisz, dla drugich niemiecko-gotka, a wy w poszczotku haja robita. O co się rozchodzi, nie wieta. A może my Czechy? Piwo lubicie? Co wam ten leśniczy zrobił, że go atakować chcecie? Skąd o tym wiecie? Po wsi się niesie. Woher kommt ihr? Stąd. A kajmy są. Kolesny. Ale co to ma do rzeczy? Ksiądz mówił, żeby ojczyźnie być wierny. A skąd wiesz, co twoją ojczyzną je? Du musst selbst wissen, was dein Vaterland ist und was dein Heimatland. Oder ist das nicht dasselbe? Welches Recht hat jemand dir zu sagen, wer du bist und wer bist du nicht? Farmazony. Tu o dobro tej ziemi chodzi. O dobro nos i naszej bajtli. Dzieci znaczy. A skąd wiesz, że walczysz o dobro? Lepiej o coś walczyć, niż czekać na łaskę. Damit ihr nicht zu dem werdet, womit ihr kämpft. A może zmiana pana nic nie zmieni? Może by trzeba tego naprawiać, a nie wymieniać. A może sam zdecyduje, co będę robił. Otóż to. No, a te hopy to niekiedy Szkoda no gadać. nerwy. No nerwy. Jeden na drugiego. I po co im to? No, a żaden se powiedzieć nie do. A nic nas nie przewidzi, co lepsze by było. Ale szpas to my im dobry zrobiły. Szkoda, że po czesku nie umiem. To by dopiero ducha widzieli. Jak to było? Pan Bocku, proszę cię, żeby ino im się jako krzywda nie stała. Z tego ino jakie zgorszenie baje.
gut, dass Sie uns hier stationiert haben. Grenzenüberwachung. Ist trotzdem besser, als die Revolution zu stürzen. Ja. Hauptsache Ruhe. Scheiße. Ich glaube, ich werde heute nicht in die Kaserne kommen. Was? Wieso denn das? Das wird dir noch einmal Probleme einbringen. Ne, keine Sorge. Ich werde zu Anna gehen. Ach, lass das schon. Du weißt, was sie über Anna sagen? Dass sie Mädchen mag. Das geht mir am Arsch vorbei. Die sagen auch, dass sie für die Tschechin gestimmt hat. Das weiß ich nicht. Aber manche stimmen für die, manche für den. Das macht keinen Unterschied. Aber ich bin enttäuscht wegen letztjähriger Konferenz neben Kosel. Die haben so viel über Schlesisches unabhängig geredet und nichts ist daraus geworden. Tja, die Franzen haben sich eingemischt. Ja, und die ganze Rest. Von hunderten Jahren sind hier Einflüsse von Morawen, Tschechen, Polen, Deutschen und natürlich Schlesier bewohnt. Ty patrz! Co tam leci? I oni cisną. Alarmujemy? Dla pora ludzi, którzy cisną do pustej chałupy. Przecież tam leśniczy z żoną mieszkają. Postaw, postraszę ich i se pójdą. Zostaw dzieci w mgle. Maus recht. Niech se pobiegają. Potem w chałupie odwiedzimy. Otwieraj, kobieto! Zostawcie nas. Otwieraj, broń bierzemy. Rewolucja. Rewolucja? Powstanie znaczy. Nieważne, odsuń się. Zostawcie nas. Gdzie on jest? Nie ma go, odejdźcie stąd. No, chyba już czas. Co jest?